उनको आप 25 साल, अब उनका टुन टुन दूर ये के नहीं मिला। आज वो हमें है, पुलिस का प्रोटेक्शन में है और ये पीस है। हम जस्टिस चाहते हो, जो वुमेन को रेप किया ना, उनका के लिए उनका जस्टिस कब मिलेगा? 25 years already हो चुका है। Home department जो त्रिपाठी का अकाउंट किया ना, मैं भी गया दिल्ली में, मैंने अरेंज किया, मैं भी गया वहां में। अरेस्ट करो, कितना टाइम ले? शर्म नहीं आप लोगों को? नहीं, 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 मैं यहाँ में रहूंगा मैं। क्यों रहना? Nwng niji rape wngkha khe bwtwi wngkhamo? Nwng jodi rape wngkha khe bwtwi wngkhamo, nwng sadi. Nini sakono khiklai naigra di, madam. हम छोड़ देंगे। रेपिस्ट को आप डिटेन करो। रेगुलर कोर्ट में भेजा तो उनको नहीं मिला, नहीं मिला, एनकाउंटर रिपोर्ट आप भेज रहा है, अब नहीं मिला ना, क्या प्रशासन चल रहा है हमें? आपने डिटेन करो। अभी आप लोग को भी शर्म होना चाहिए, आप लोग को शर्म होना चाहिए। आप पुलिस ऑफिसर हो और रेप केस जो ये एनकाउंटर को आप अरेस्ट नहीं किया, आप भी शर्म होना चाहिए। ये तो गलत है। एक नाबालिग रेप केस कर करो, अभी मैं हमें भाई साहब दे। अभी तक तुम लोग क्यों नहीं? सर। Oi, phaibari, chwng nainani, madam no baksa. Borok naithok, naithok, naithok. Hey, Jas. Bola na. आपने बोला 15 मिनट हम लोग को मुक्का दे दो, हम उनका डिटेन करके लेके जाएंगे। आप लोग ने बोला ना, कोर्ट आदमी। को पकड़ो ये ना, उनको पकड़ो, हम लोग को तो डिमांड है, उसको पकड़ो। দোকান বন্ধ করে দিতে বলছে। ডাল ফাটাইলে দিয়ে। मेरा पास भी है, पुलिस के पास भी है वारंट उसका। 25 साल बाद नहीं मिला। और वो पुलिस लेके रखा है। एक एक किसको तुम लोग खाना दे रहे हैं? Maromnai, maromnai. Maromnai, maromnai. Cholinai. Sir, tini tamni tei tungphlana nangkha o jaga? Oh, oro wngkha, oro khoroksa rapist Prosenjit Debbarma ba haste pai hino, bini rape case tongo. 25 bosor bo khari tongmani, bono sal burum burum nugo, bo oro je phaiwi wngkha khai tong phaimani, berai tong phaimani, oro bibhinno program khaio, bibhinno khai tongo. Othocho police court o report pathogo tabuk hinwi bono naitugwi maya. Tini oro chwng mankha, bono chwng police no dabi khaikha, bono romwi nwng court o chalu khaidi hinwi, chalan ridi hinwi. Police kintu romya, bono borok oro protection ri tonikha police borokno. Ha, borokno oro kharinani bagwi borok chaitogwi tongo. Khe chwng saka nwng bono romdi, chwng oro BJP ni rally khainani chini kunu bada kwrwi. Bongni program khainani kunu bada kwrwi. Kintu ekjon rapist no nwng oro bono romdi. Bono detain khlaidi nwng o rapist no. Tatari romdi bono. Romwi ekjon bwrwi je rape khaijakha, bo justice mantho chwng abo naio. Oro tini je borokno protection khairikha, borok lachinani dorkar oro. Borok detain khaiton, bono tatari detain khaiton, ase borokni durbuk no lama kasujak wng tongkha, bo detain borok tatari khaiton, chini kono apotti kwrwi, borok rally khaiton, chini kono apotti kwrwi, kintu rapist no arrest ma khlainai. Sir, tini jodi bono detain no khlai maya, obo bwswk jora cholinai? Eta obo to chwngni kota bwsai tongmole, lama to bwsai tongkho, khaimaya ko bwswk jora no, police tamo ko khaina, rom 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 ya chwng tongo. Borok tei phainai. Oboni bagwi joto kisu ja kisu wngkha police to sompurno dayi wngnai. Police officer dayi wngnai, borok ekjon naituk maya, absconder hisabe borok court o report pathogwi tongo. Borok nangkha ang warrant, ang thani kagoj tongo, police ni warrant ni kagoj tongo. Borok naithun. Tangwi bono tini rom maya borok. Tangwi romya borok bono. Sir, prosason ni twi khe bomo hai ma kha? Na, borok sabo romnai hinwi tabo romya kho. Kabon bagwi nai tongo, chwng obono detain khai tongo. Hambai. Sir, tini tamni bagwi oro tongphlana khlaikha? Belai je o jagani MLA borom gwnang Ranjit Debbarma chini party ni bike rally tongmani, jekunoni songothon ni odhikar tongo jotoni no. Police ni permission najak bike rally khainani bagwi. Tini chini bike rally no bo kasuka. Rajniti khainani jotoni odhikar tongo. Rajniti khainani jotoni odhikar tongo. Ei Ramchandra Ghat keboni ya. Ramchandra Ghat jotoni. Ramchandra Ghat to tini chwngno atkok kha. Agami dino bo public rok bono jobab rinai. Ani ahban rajniti khaina jotoni odhikar tongo. Keboni odhikar no khorbo khaimiya. Bo MLA tini chini political party ni bike rally tongmani bo atkok kha. Agami dino moni jobab mannai. Sir, bwswk jora romwi nwng oro kwchajak? Ang prai 1 ghonta romwi kwchajak. Tini chini bike rally tongmani chini permission tongo, jotono tongo. Bike rally ni permission tongo. Kintu illegal bhabe tini chini bike rally no bo kasuka. Bike rally khe tabuk chaloknai da, sir? Bike rally mo chwng nainai, situation tam nainai, chwng nainai, bike rally chwng khainai, chwng bike rally chwng khainai. Sir, bo to sabo rapist no se wngkona hinmani abo twi. Puro rapist kwrwi o jaga. Bo kasuka. Bike rally khe tabuk chaloknai da, sir? Bike rally mo chwng nainai, situation tam nainai, chwng nainai, bike rally chwng khainai, chwng bike rally chwng khainai.